Гьуьрметлу тамашачияр, Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда Кьасумхуьрел цӀийиз арадал атанвай са куьчедиз Россиядин игит Зейнудин Батманован тӀвар гуниз ва 17 вилин муькъвен кьиле аялар къугъвадай майданни галаз эцигнавай аллея Афгъанистанда кьиле фейи вакъиайрин иштиракчийрин тӀварунихъ ягъуниз талукьарнавай мярекатар кьиле фена. Абур ачухунин мярекатра муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, общественный тешкилатдин векилри, гзаф кьадар районэгьлийри иштиракна. Сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда Россиядин Федеральный налогрин къуллугъдин кьве лагьай нумрадин Дагъустан Республикада авай районрин уртах инспекциядин начальникдин везифаяр тамамарзавай Къурбан Яхъяев муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру районда налогар кӀватӀунин месэла веревирдна. Мадни сайтда хабар гузвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибов меценат, Цумурин хуьруьн инновациядин чешнедин школадин учредитель Марат Шадаевахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшдал гележегда школа вилик тухунин, ана цӀийивилер кардик кутунин, адан патав аялрин бахча ва 100 аялдиз чка авай интернат эцигунин месэлаяр веревирдна. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай цӀийивилерикай, тухузвай мярекатрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин ирид лагьай нумра Райондин уьмуьр, мярекатар ва лишанлу вакъиаяр рубрикадик кваз ганвай макъалайрилай башламиш жезва. Кьилди къачуртӀа, и рубрикадик кваз ганвай кьуд макъалада райадминистрацияда кьиле фейи совещанидин, яш тамам тахьанвайбурун комиссиядин заседанидин кӀвалахрикай, райондиз Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министр Жамалудин Гьажиибрагьимов мугьман хьуникай ва Кьасумхуьрел Аминован тӀварунихъ галай куьчеда тухузвай амаданламишунин кӀвалахрикай гегьеншдиз суьгьбетзава. Малум тирвал, 2000 лагьай йисалай эгечӀна гьар йисуз 21 лагьай февралдиз дидед чӀаларин югъ къейд ийизва. Алай йисан 21 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел муьжуьд лагьай сефер яз дидед чӀалан илимдинни тежрибадин конференция кьиле тухуда. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, и конференциядин вилик Куьредин хабарар газетдин ва Кьасумхуьруьн телевиденидин журналистри дидед чӀал хуьниз, чируниз ва вилик тухуниз талукьарнавай элкъвей стол кьиле тухвана. Районда и рекьерай тухузвай кӀвалахдикай лугьунихъ галаз санал, журналистри къейд авурвал, чахъ бубайрин аманат ва ядигар тир берекатлу чилер, агъзур йисарин руьгьдин ивирар тир бубайрин яратмишунар, хъсан адетар, халкьдин гьевесдинни илгьамдин къамат тир дидед чӀал ава, кӀанзавайди абур хуьн, чирун ва вилик тухун я. Къвез акъатзавай гьар са йикъа чаз ЧӀехи Гъалибвилин 75-диз тамам жезвай югъ мукьва ийизва. И лишанлу вакъиадиз Куьредин хабарар газетдини дяведин йисариз ва ветеранриз талукь материалар гуналди шериквал ийизва. Чун рахазвай нумрада Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи, запасда авай капитан Абдусамед Гьабибуллаевакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, кьегьал Испикви женгинин рекьерай Берлиндиз кьван фена. Гьар йисан 15 лагьай февралдиз чи уьлкведа аскерар, интернационалистар рикӀел хкунин югъ къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Афгъанистандин дяведа чи райондай 84 касди иштиракна. Абурукай кьуд кас гъурбатда игитвилелди телеф хьана. Газетда экв гана фад туьхвей гъетер, кьил алаз Афгъанистанда телеф хьайи эминхуьруьнви, Яру гъед ордендин сагьиб Абдул Саидовакай кхьенвай гегьенш макъалани ганва. Ана кхьизвайвал, къадирлу халкьди телеф хьайи аскерар мидаимиз рикӀера хуьзва. ИкӀ, Абдул Саидован тӀвар Эминхуьре са куьчедиз ва 2018 лагьай йисуз ишлемишиз вахкай пуд мертебадин цӀийи школадиз ганва. Чи район кьунвай майданриз ва тӀебиатдин шартӀариз килигайла, хуьруьн майишатдин районрик акатзава. Газетда кхьизвайвал, алатай йисуз райондихъ багъманчивиляй, уьзуьмчивиляй, майвачивиляй ва маса хилерай тарифдин етинжер хьана. И кардик инвесторри арадал гъанвай карханайри еке пай ква. И кар къалурун яз макъалада СтӀалрин багълар, Восход проектрикай, Зардиян ва Шах-Абузар карханайрикай гегьеншдиз суьгьбетзава, тайин мисалар ва рекъемар гъанва. Райондин сайтди хабар гузва, Роспотребнадзорди тагькимарзава, спортдин хабарар Хуьрерин поселенийрин администрацийра рубрикайрик квез ганвай материалрини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин ирид лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъ, гьар са гьафтени мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, гуьруьшрив ацӀанва. И газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева республикадин законар акъуддай ва муниципальный властдин органрин руководителрин иштираквал аваз нубатдин совещание кьиле тухвана. Анал эцигна акьалтӀар тавунвай объектрин кьадар тӀимиларунин серенжемриз талукь месэла веревирдна. Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева тухвай маса совещанидал республикадин кӀвалера ва квартирайра ишлемишзавай газдин тадаракрин хатасузвал таъминаруниз талукьарнавай къарар кьабулна. Проект уьмуьрдиз кечирмишун патал Махачкъала шегьер хкянава. Идан себебни региондин меркезда газ ишлемишзавайбурун кьадар гзаф хьун я. Къадимлу лезги халкьдин арадай кьегьал рухваярни баркаллу рушар гзаф акъатна. Чи йикъарани абуру чпин чирвилералди, алакьунралди хайи халкь, ватан яргъарани машгьурзава. Абурукайни багъри газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада халкьдин баркаллу хва, ери-бине Кьасумхуьрелай тир Азим Алаудинович Ярагьмедовакай кхьенвай чӀехи макъала ганва. Адай малум жезвайвал, лезги хва дипломатиядин кьилин чинавай армиядин генерал я. Алай вахтунда Азим Ярагьмедова Эритреяда Россиядин Федерациядин посол яз кӀвалахзава. Макъалада кхьизвайвал, Эритрея гъвечӀи ва Африкадин виридалайни жегьил государство я. ЦӀи ада вичин 28 йис къейда. Азим Ярагьмедован баркаллу кӀвалах себеб яз Россиядин ва Эритреядин арада дуствилин хъсан алакъаярни ава. Чна винидихъ лагьайвал, алай йисан 15 лагьай февралдиз советрин аскерар Афгъанистандай ахкъудайдалай инихъ 31 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетдин чун рахазвай нумрада 1979, 1989 лагьай йисара Афгъанистанда чпин интернациональный буржи кьилиз акъудай лезги халкьдин векилар тир Савзихан Мирзехановакай ва Эмирбег Мегьамедовакай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни писатель, Афгъанистанда кьиле фейи вакъиайрин иштиракчи Сардар Абилан рикӀел хкунар ганва. Багъри газетдани Ватандин ЧӀехи дяведин вакъиайрикай, фронтда иштиракай кьегьалрикай, гьакӀни далу патан фронтдин ветеранрикай макъалаяр, рикӀел хкунар гун давамзава. Ихьтин материалри газетдин муьжуьд лагьай чин тамамвилелди кьунва. ИкӀ, дяведин иштиракчияр тир Гьажи Мамедовакай, стхаяр тир ТӀажибова Батман Салмановрикай, Дадаш Ражабовакай кхьенвай макъалаяр фикир желбдайбур хьанва. Гъиле авай йис неинки лишанлу вакъиайралди, гьакӀни машгьур алимрин, писателрин, шаиррин, искусстводин устадрин юбилейралдини девлетлу я. Абурун арада писатель, публицист, драматург Абдулбари Магьмудован 90 йисан юбилейди кьетӀен чка кьазва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Абдулбари Магьмудов халкьдин юкьва аваз, халкьдин уьмуьрдалди яшамиш жез, халкьдин чӀалалди рахана. Писателдин Цуькверин кӀунчӀ, Чун стхаяр я, Залзала, Тараз я кӀвязава, ЦӀийи макьар ва маса ктабар лезги кӀелзавайбуруз гилани сейли я. Газетдин чун рахазвай нумрада Абдулбари Магьмудован са шумуд гьикаяни ганва. Сулейман-Стальский районда 2018 лагьай йисан эвел кьилера волонтёррин гьерекат тешкилна. Къенин юкъуз образованидин идарайра кардик квай 26 отрядда 350-далай виниз аялар ава, кхьизва газетда. Алатнавай тамам кьве йисан девирда волонтёрри 150-далай виниз серенжемар тешкилна. Волонтёррин гьерекатди районда кьиле тухузвай вири мярекатра иштиракзава. ЦӀийи Макьарин хуьряй тир отставкада авай полковник, гьукуматдин са шумуд наградадин сагьиб Магьсуб Магьмудовакай кхьенвай макъалани итижлуди, кӀелзавайдак ватанпересвилин гьиссер кутадайди хьанва. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада, гьакӀни адалай къеце, гьатта къецепатан уьлквейра яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, кӀвалахда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикайни хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Самара шегьерда яшамиш жезвай чи ватанэгьли, еке алакьунар авай художник Фуад Саидагьмедовакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, художникдин уьмуьр ва яратмишунар тӀебиатдихъ галаз сих алакъада ава. Самарада адаз Волга вацӀу ва Жигулёвский дагълари илгьам гана. Россиядин жуьреба-жуьре шегьерра Фуадан яратмишунрин выставкаярни акъуднава. «Лезги газетдин» гьар са нумрада литературадин эсерризни еке чка гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Дагъустандин халкьдин шаир Арбен Къардашан цӀийи эсерриз тамам са чин ганва. «Жув-жував рахун», «Шалбуздагъдин кӀус», «Вили цавар», «Муаллим» ва маса шиирай Арбен Къардашан устадвал, чӀалан гуьрчегвал, шиирар туькӀуьр хьунин зерифвал аквазва. Къейд авун лазим я хьи, республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетда» метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай язавай газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова чӀал хуьнин месэлайрикай, шаир Бекеханум Алибеговади международный выставкада къизилдин медаль къачур «Аран» цин менфятлувиликай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова исламдин эдебрикай, журналист Шихмурад Шихмурадова къушарин алемдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Азеддин Эседован ва Сейидагьмед Абдурашидован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.